وسلم وبارك عليه وعلى آله. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة على ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي وآل النبي، خصوصا إلى مصنف هذا الكتاب. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين والمسلمات. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Taat batin yang kelima yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang diwajibkan kepada kita memilikinya, diwajibkan kepada kita untuk belajar, diwajibkan kepada kita untuk mengetahui dan kemudian mengamalkannya, yaitu syukur. Syukur yaitu mempergunakan segala nikmat dan pemberian Tuhan yang ada pada kita kepada barang yang diridhoinya. Inilah satu-satunya sifat kepujian yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi orang yang memilikinya. Dan syukur ini adalah satu ibadah batin. Nah, jadi syukur ini adalah amalan hati dan nampak pada zahir. Jadi apabila orang itu bersyukur kepada nikmat Allah, maka akan nampak di zahirnya. Syukur adalah amalan batin, gawian hati yang tidak mudah dikerjakan. Nah, jadi ngaran syukur ini, maamalakannya itu jar sidin ngalih. Kada mudah. Dia lebih tinggi daripada martabat sabar. Nah, jadi kalau orang itu memiliki sifat syukur di dalam hati, memakai dan mengamalkan syukur, maka orang itu memiliki kedudukan, memiliki martabat yang tinggi. Seandainya dia memiliki sifat sabar, maka sabar itu di bawah daripada syukur. Jadi naik setingkat. Nah, asalnya kita dilajari sabar. Nah, sabar ini bertingkat-tingkat semalam. Setelah kita kawa memakai, mengamalkan sabar, lalu di atasnya lagi ada ngarannya syukur. Apabila orang itu syukur, orang itu sabar. Kalau orang memiliki sabar, itu belum tentu syukur. Nah, ini perbandingannya. Jadi derajat orang nang syukur itu tinggi martabatnya daripada sabar. Kenapa? Karena sabar itu amalan hati, amalan batin jua, cuman nang dilawannya adalah hawa nafsu. Nah, itu. Kalaunya syukur, ini berhubungan lawan diri. Nah, itu. Nah, kembali kita, betapa pentingnya lawan kita. Dan kita disuruh untuk mengetahui dan mengenal akan sebenar-benar diri kita. Bahwa sebenar-benar diri kita pada hakikatnya adalah Nur Muhammad ngarannya. Atau kita memandang semua apapun di alam semesta ini, ini adanya semalam adalah berkah Nabi kita. Berkah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang tentunya Rasulullah itu dirinya itu senantiasa untuk sabar. Nah, kita disuruh untuk belajar maumpati supaya sabar. Jadi, supaya bahasa kitanya itu sinkron, Rasulullah itu sabar, nah, kita disuruh untuk belajar sabar. Nah, kemudian Rasulullah itu adalah abdan syakura, yaitu satu-satunya hamba yang senantiasa bersyukur lawan Tuhan. Orang nang sukses menjadi hamba Allah yang syukurnya itu tiada terbilang, bahwa hanya Rasulullah lah orang yang sukses menjadi hamba Allah yang bersyukur. Nah, Rasulullah amalannya ini bersyukur. Nah, kita disuruh jua supaya sama, yaitu belajar bersyukur. Nah, belajar bersyukur. Nah, di dalam kitab ini disebutakan syukur itu kada mudah digawi. Sedikit sekali orang yang dapat mengerjakannya. Yang ngalih tadi. Nah. Nah, mudah-mudahan kita termasuk orang-orang nang sedikit ini. Nah, itu. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, surah An-Nisa, Allah berfirman, "Wa qalilum min ibadiyasy syakur." Sedikit benar, kata Allah, daripada hambaku itu yang mau bersyukur. Nah, mudah-mudahan ai kita ini termasuk nang ini nah. Sama biar sedikit, tapi kita termasuk di situ. Apabila Allah menyebut sedikit, bilanya kita bersyukur, itu nilainya banyak. Nah, kalau orang kada bersyukur, walaupun banyak, itu hakikatnya sedikit. Nah, jadi orang bersyukur itu walaupun sedikit, nilainya banyak. Kita diwajibkan dalam agama supaya bersyukur. Nah, jadi agama kita ini menyuruh supaya kita ini bersyukur. Kalau kita kada bersyukur, berdosa. Nah, itu. Jadi hidup ini kalau kita kada bersyukur, itu berdosa. Kalau setiap hari, setiap waktu kita ini kada bersyukur, maka kita ini bergelimang dosa dan kesalahan lawan Tuhan. Nah, ini mudahan kita ini termasuk orang-orang nang bersyukur. Karena bilanya kada bersyukur, berdosa. Nah, ini. Nah, oleh karena itu kita ini setiap hari jangan lupa, jangan luput daripada taubat kepada Allah. Beristighfar, minta ampun kepada Allah. Dan berterima kasih atas segala nikmat dan pemberian Tuhan yang diberikannya kepada kita. Baik nikmat yang ada pada diri kita. Jadi nikmat itu ada dua. Pertama adalah nikmatul ijad. Nikmat kita ini dijadikan, diadakan oleh Allah. Diadakan, dijadikan oleh Allah sebagai manusia. Untung kada diulah tikus. Nah, itu. Untung kada diulah Tuhan jadi iwak. Jadi diintai orang terus nah. Ya kalau dipikirakan orang pian. Untung kita nih kada diulah jadi warik. Ya tadi mah gantung-gantung aja nah, boy. Di Padang Galam situ. Nah, jadi bilanya melihat diri ini, alhamdulillah. Ini nikmat nih, ini wujud nikmat nang terbesar. Jadi diri kita ini dari ujung rambut sampai ujung batis ini nikmatul kubra. Nah, arti kubra itu lain ular tadung. Nikmatul kubra ini nikmat nang besar. Kenapa? Kita ini dijadikan oleh Allah menjadi manusia. Sumbernya apa? Sumbernya daripada nikmatul uzma. Nikmat nang paling besar. Siapa? Yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ini dari Nabi. Nah, ana minallah wal mu'minuna minni. Aku, kata Rasulullah, dicipta minallah, langsung Allah nang mencipta. Ana minallah, kata Nabi. Aku daripada nur zatnya Allah. Langsung Allah nang menghendaki, nang mencipta Nabi kita. Wal mu'minuna minni, orang baiman itu seberataan daripadaku, jar Nabi. Nah. Bersyukur kita ini. Nah, jadi bersyukur kita ini dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudahan kita ini diakui Nabi umatnya. Nah, itu. Kemudian setelah kita diadakan, dijadikan kita ini bentuk menjadi manusia, kada lengkap mun kada diandaki apa macam di awak. Nah, ini gasan kenyamanan kita, kenikmatan kita. Napa tadi? Diberikannya kepada kita baik nikmat yang ada pada diri kita seperti nikmat mata. Nah, ini diberi mata, alhamdulillah, kawa melihat. Nah, diberi mata kawa melihat. Nah, mata kita ini semalam diberi Allah itu mata supaya kita ini melihat bahwa nang melihat itu Allah. Nah, itu. Kita diberi mata ini supaya melihat akan apa? Kebesaran Allah, keagungan Allah, kebaikan Allah, rahmat Allah, kasih sayang Allah lawan kita. Nah, ketika kita bisi mata kawa melihat, kita gunakan mata kita. Gasan apa? Baca Quran. Mata kita nih nah, kita gunakan untuk melihati ayat-ayat Allah, hadis-hadis Nabi, Al-Quran kita buka, kita lihati Al-Quran. Itu jalan menyukuri diberi mata oleh Allah. Melihat kebesaran Allah. Nah, itu adalah jalan kita menyukuri nikmat mata yang diberikan oleh Allah. Alhamdulillah kawa melihat. Melihat kebesaran Allah, keagungan Allah, ciptaan Allah. Nah, jadi kita mudah-mudahan bilanya melihat alam semesta dan seluruh isinya ini, hati kita ini mudah-mudahan dikonekakan oleh Tuhan. Langsung konek, langsung ingat. Apa? Bahwa yang ada di alam semesta ini adalah ulahan Tuhan. Nah, lalu kita batapakur, memikirakan kebesaran Allah, itu nilainya ibadah. Tafakkaru sa'atin khairun min ibadati sittina sanah. Bertapakur satu saat tentang kebesaran Allah, kekuasaan Allah, kebaikan Allah, rahmat Allah, itu lebih baik daripada beribadah sunat 60 tahun. Penuh dengan ibadah. Nah, umur kita kawa lah menangguh 60 tahun? Kada kawa. Ini gin uyuh banar sudah. Nah, hanyar 45, pusut-pusut ke batis sudah. Nah, beurut rancak, bapamantang banyak sudah. Nah. Ayo, nah, menggunakan tafakur itu satu saat batafakur, memikirakan apa? Memikirakan tentang nikmat Tuhan. Kita manuakan di awak kita ini aja gin, di awak kita ini nah, itu nikmatnya luar biasa sudah. Kada usah jauh-jauh di awak kita. Bilanya kita nih memikirakan, maitihi kita, maitihi nih nah, hidung nih nah. Diberi Allah hidung nih lubangnya dua. Bediam ja kita, sejenak bediam kita, bersyukur kita lawan Tuhan, terima kasih ya Allah, pian ni memberi ulun hidung, lubangnya ke bawah. Hebat pian ni Tuhan ai maulah ni, jakanya ke atas. Nah, itu timbul ngarannya tafakur. Itu nilainya lebih baik daripada beribadah sunat 60 tahun. Duduk aja orangnya. Nah, ini nang disebut dengan banyaknya amalan-amalan orang-orang wali. Jadi orang-orang wali nang banyak nang diamalakannya apa? Musyahadah, muraqabah. Musyahadah itu apa? Memandang, menyaksiakan, melihat ini nikmat Tuhan, ini ulahan Tuhan. Nah, itu musyahadah. Bilanya kita bajajanak, bilanya kita balalihat, jangan melupaakan kepada nang mencipta atau nang maulah. Ini nang kita gawi hari-hari nah. Munnya kawa. Kalau sembahyang lima waktu tuh sama aja, ya kada, Bib? Sama aja. Johor berapa? Empat. Asar berapa? Empat. Maghrib tiga. Isya empat. Subuh dua. Sama aja itu, kada ada beda. Nah, nang membedaakannya itu hasilnya, nilainya. Waktu orang sholat, nang membedakannya itu apa? Musyahadahnya, muraqabahnya lawan Tuhan. Sesuai hadis Nabi, Allah Subhanahu wa Ta'ala, jar Nabi, kada menilai, kada memandang persentase orang sembahyang tu seperenamnya kah, sepersepuluhnya kah, itu kada. Nang dipandang oleh Allah, jar Nabi apa? Ma aqala minha, seberapa banyak inya ingat kepada Allah. Bilanya kita mulai takbir sampai salam dua kali aja, dua aja nilainya kita. Nah, jadi mudah-mudahan ai kita menggunakan otak, menggunakan akal pikiran untuk batafakur, memandang nikmat Tuhan. Nah. Memandang kebaikan Tuhan, rahmat Tuhan. Nah, kalau almarhum Abah Guru Bakri itu malajari kayak ini. Bilanya kita berdiri, Bu ai, dalam hati nih, alhamdulillah, Allah menolongi kawa berdiri. Nah, sebuting sudah. Ya kada, nya nang penting pokoknya ingat lawan Tuhan. Ini selevel arwah Abah Guru Bakri nih. Ini malajari kita, kita nang urang awam biasa nih. Sidin malajari kayak itu caranya. Bilanya badiri marasakan, jangan badiri di masjid, hatinya di pasar. Ini nang ngalih nih. Badiri kini. Nah, waktu badiri itu dirasakan kita nih dibantu, ditolong oleh Allah, kawa badiri. Maangkat tangan pulang, alhamdulillah ya Allah, pian manolongi maangkat tangan. Ini tidak, kada ditolongi pian kada kawa ulun. Nah, dua sudah. Ya kalau maandak tangan pulang, tangan kiri di bawah, tangan kanan di atas. Kaya diatur, siapa nang menyuruh ini? Allah nang mengawakan. Tiga sudah. Nih mun kita urang awam nih ada bahitung ya kah? Nah, bahitung. Mun urang wali itu kada ada hitungannya. Seumur hidup kita kada kawa manuruti amal wali. Ya kita urang awam ya bahitung ai, ya kalau lah. Mandak tangan, bahitung baca doa iftitah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Alhamdulillah ya Allah, pian manolongi kawa baungap, kawa babacaan, ampat sudah. Nah, hitungi aja tuh. Sampai salam kira-kira lumayan banar tuh. Ya kalau lah baca Fatihah, alhamdulillah ya Allah, pian mambantui maingatakan ingat Fatihah. Kada taka a'udzu birabbin nas. Kalau ai alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim malikin nas. Nah, ayo. Ini jaka ibarat urang maunjun tuh banyak kulihannya, Bib ai. Banyak sedikit. Jangan tahu maunjun aja. Ya kalau, nah, supaya banyak beisi tuh nah. Ani kada mangalamun. Napa yang dipikirakan? Mikirakan dunia. Kada habis-habisnya. Kada habis-habisnya. Makanya jar Imam Ghazali, kalau kita sudah masuk untuk menghadap Allah, belajar untuk melupakan, jangan dibuat waktu dalam sembahyang. Ini kada masih aja lagi. Nah. Makanya kada sembarangan, kada sembahyang ini kada sembarangan sebenarnya. Nah. Ruku kita pulang, ya kah? Ruku. Anu guru, kadang-kadang waktu baranai itu nah kita itu nang pina talayau sedikit. Waktu baranai itu apa? Imam baca Fatihah, kita kan baranai. Hi, bujur jua. Napa nang dipikirakan? Nah, itu pang kadang-kadang guru ai maawa-awang sampai aja ka Banjarbaru, ka mana-mana kah? Nah, itu. Nang kaya apa? Nah, coba diisi aja. Waktu imam baca Fatihah, kita nih mandangarakan. Sunat mandangarakan. Nah, mandangarakan. Artinya apa? Alhamdulillah ya Allah, pian mambari ulun talinga jelas pandangaran mandangar. Nah, itu diisi. Jangan masuk nang godaan ingatan itu aja asik. Nah, kada tahu lagi. Ya nang imam ruku tuh hayal, inya kada ruku. Nah, bahaya ini. Imam ruku, sami Allah hamidah, nya rajanya ruku. Hayal, taguring kada jua. Cuman tuh nah parak banar sudah. Di anu hayalannya tuh nah. Nah, itu bahaya itu, jangan. Adanya guru aja sembahyang bajamaah tuh pasti terima. Nah, iya amin. Jangan, jangan biasakan kayak itu. Bajamaah kah, sembahyang sorongan kah, amalnya kayak itu aja. Jangan kada digawi bilanya sembahyang tuh dua amalannya nah, musyahadah, muraqabah. Bilanya kada itu bisa bepuangan bakul. Nah, itu. Yang itu an ta'budallah ka'annaka tarah. Kita beribadah itu seakan-akan melihat lawan Allah. Artinya ni gawian Tuhan, perbuatan Tuhan. Nah, bilanya kita kada kawa makam kedudukan itu tuh nah, seakan-akan melihat lawan Tuhan, di gerak dan diam kita ini dalam sembahyang kada kawa melihat ini gawian Tuhan, kada kawa hakul yakin. Fa illam takun tarah fa innahu yaraka. Bila ikam kada kawa seakan-akan Allah nang melihat, hendaklah kita itu fa innahu yaraka, Allah nang melihat akan engkau. Ya caranya kayak itu tadi. Merasa dibantu, merasa ditolong. Nah, ini satu kenikmatan nang kita syukuri. Diberikan Allah akal, diberikan Allah Ta'ala pikiran. Nah, ini kita gunakan kepada nang diridui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pikiran kita, otak kita banyak-banyak nang diingat, ya kalo, kebaikan Allah, rahmat Allah, kebaikan Rasulullah. Nah, insya Allah itu buahnya kena diberi oleh Allah, yaitu syukur. Kedudukan orang nang bersyukur itu ada nang sudah menikmati hanya bersyukur. Contoh kita misalnya kaya makan. Nah, kaya makan. Kalau kita makan, awalnya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Makan kita. Imbah tuntung makan, hanyar kita berdoa pulang. Alhamdulillahilladzi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Itu nang diajarakan oleh Rasulullah. Berdoa setelah makan itu tanda kesyukuran. Tapi kalaunya di lidah ini maucap alhamdulillah, hatinya kadada lawan Tuhan, itu syukurnya kada sempurna. Nah, kita nih handak sempurna syukurnya. Syukurnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu sesuai hadis Nabi. Jar Rasulullah di dalam kitab Nasaihul Ibad, "Kullu amrin dzi balin la yabda'u fihi bihamdillah fahuwa aqta." Tiap perkara-perkara yang baik itu tidak akan berkah kalau di awalnya itu kada dimulai alhamdulillah. Nah, jadi dua versi hadis Nabi ini. Yang pertama kata Rasulullah, "Kullu amrin dzi balin lam yubda bi bismillah fahuwa aqta." Tiap perkara-perkara suatu nang baik kita kerjakan, kalau kada dimulai awalnya bismillahirrahmanirrahim, itu kurang berkah. Nah, ada hadis Nabi, apabila awal-awal nang baik itu kada dimulai dengan alhamdulillah, itu kurang berkah. Nah, ini nang dimaksud dengan amalan-amalan orang-orang makrifat kepada Allah. Alhamdulillah di awal. Alhamdulillah di awal. Jadi kita misalnya handak minum, handak makan, di hati kita ini bersyukur lawan Tuhan. Alhamdulillah ya Allah, pian memberikan nikmat hidangan makanan lawan ulun. Lidahnya pang, alhamdulillah. Jadi bersyukur nang sempurna itu di hati dahulu lawan Tuhan. Imbah di hati, alhamdulillah di muntung. Nah, lalu timbul pertanyaan, nya gawian orang-orang makrifat ini kadang-kadang belain sedikit pada orang-orang nang awam. Kenapa? Kenapa jadi baalhamdulillah jar bedahuluan? Balum lagi mahantup. Nah. Balum lagi manyuap, balum lagi maminum. Kenapa jadi baalhamdulillah bedahulu? Jawabannya, kata orang-orang nang makrifat kepada Allah, orang-orang nang memandang nikmat itu barian Tuhan, orang nang bersyukur ini adalah nikmat dari Tuhan, ujar inya, Allah itu selalu menampaikan, menontonakan, mamelemakan lawan kita di dunia ini adalah nikmat. Nah, oleh karena itu di hadis Nabi, apa, ahabbul kalami ilallah arba'un. Sepaling dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala perkataan, ucapan, kalam kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu arbaun, ada empat bacaan nang disukai oleh Allah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. La yadurruka bi ayyihinna bada'ta, jar Nabi. Yang empat kalimat itu dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila hamba-hambanya ini katuju menyebutnya. Dan ujar Nabi, kada mengapa, terserah ikam memilih mana kalimat nang engkau mulai lebih dahulu. Cuma kalau di hadis-hadis Nabi, nang pamulaan tu apa? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nah, itu. Itu empat kalimat yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan perlu kita ketahui bahwa empat kalimat bacaan zikrullah ini adalah amalan favorit empat sahabat Nabi. Jadi amalan favoritnya, kalau favorit tuh apa bahasa favorit tuh? Kalau tapi paham jua, Bipa ini bisa menyambat aja. Artinya nah, mungkin nang katuju mungkin. Nah, nang populer, nang diamalakan sahabat Nabi nang ampat, yaitu tadi subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nah, itu. Jadi bilanya kita maamalakan nang ampat ini, kita maumpati amalan sahabat nang ampat. Siapa sahabat nang ampat? Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar bin Khattab, kemudian Sayyidina Utsman bin Affan, kemudian Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Subhanallah, ini amalan favoritnya Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Nah, jadi Sayyidina Utsman tuh katuju banar sidin, subhanallah, subhanallah. Apa arti subhanallah? Memahasucikan Allah. Subhanallah ini adalah kalimatut tasbih, kalimatut tanzih, kalimat yang menolak kepada nang kada layak lawan Tuhan, nang kada pantas lawan Tuhan. Itu ucapkan subhanallah. Sesuatu yang kadang-kadang kita ini menganggap itu adalah sesuatu nang Allah itu kada kuasa. Padahal nang kuasa itu Allah. Contoh, mudah-mudahan jangan. Ketika kita garing, ketika kita sakit, Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kuasa untuk menyembuhkan. Allah tuh kuasa untuk menyembuhkan walaupun tanpa obat. Ini keyakinan. Nah, ini i'tikad. Allah menyembuhkan, Allah maampihakan itu walau tanpa obat, Allah itu kuasa. Jadi jangan dipadahakan bilanya minum obat ampih, obat nang maampihakan, itu kada. Itu litanzih ngarannya. Obat kada bisa menyembuhkan. Nah, jadi hati-hati, anggapan-anggapan nang kada bujur ini itu dihilangkan dengan kalimatut tasbih, kalimatut tanzih, yaitu subhanallah. Nah, itu. Jadi nang menyembuhkan itu Allah. Walau kita minum obat ampih, tetap di dalam hati kita itu nang menyembuhkan tu Allah, lain obat. Kada ampih minum obat, jangan sangkal hati, jangan sakit hati, jangan bagantung hati lawan obat, hati lawan Tuhan. Nah, itu. Bukti ketergantungan kita lawan obat, bilanya kada ampih, hati pusang. Hati kita sangkal, hati kita kada nyaman, itu bagantung ngarannya lawan obat. Kalaunya kita ini lawan Allah, ampih kada ampih nang dihadang Tuhan. Oleh karena itu, didikan kita ini belajar tauhid, apabila kita baobat semata-mata imtisalu awamirillah, semata-mata melaksanakan perintah Allah minum obat. Ya Allah, ya Rabb, ulun minum obat nih, ulun melaksanakan usaha ikhtiar bersyariat, tapi nang menyembuhakan pian. Jadi bilanya ampih pian, bilanya kada ampih pian, ulun mahadangi haja. Kun fayakun, hatap dua bidang, Maldi ai. Hakun kada hakun, tatap kuhadang. Nah, napa nang dihadang? Gawian Tuhan. Nah, ini. Subhanallah, itu favoritnya, amalannya Sayyidina Utsman bin Affan. Alhamdulillah, ini amalan bacaan favoritnya, kesukaannya siapa? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi Sayyidina Abu Bakar itu adalah hamba Allah, sahabat Rasulullah, orang nang dicintai oleh Rasulullah, mintuha Rasulullah, dan orang nang hidupnya paling bersyukur kepada Allah. Amalannya itu alhamdulillah. Lihat lah maunjun. Alhamdulillah. Saikung kah? Alhamdulillah jua. Bagawi berapa kulihan hasil? Alhamdulillah. Kalau pang misalnya banyak-banyak, alhamdulillah, alhamdulillah banar, alhamdulillah banar. Nya sedikit pang, ya syukuri aja, syukuri aja. Kaya terpaksa tuh nah. Makanya orang-orang wali, orang-orang makrifat kada membeda-bedakan nikmat Allah itu dulu. Kada membeda-bedakan nikmat Allah. Banyak kah sedikit kah? Nang dipandangnya itu apa? Nang dipandangnya itu adalah itu barian Tuhan. Wala ilaha illallah. La ilaha illallah ini amalan bacaan favoritnya siapa? Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Jadi Sayyidina Ali itu ketuju banar maesakan Tuhan. Ketuju banar sidin maucap la ilaha illallah tu ketuju banar. Sampai kenapa? Jadi ketuju banar karena nang malajari ini Rasulullah langsung. Pada suatu hari Sayyidina Ali merasa dalam kehidupan ini rasa jauh lawan Tuhan, rasa kada banyak ingat lawan Tuhan, kada merasakan banar tu nah. Lalu datang lawan Rasulullah, "Ya Rasulullah." Nah, ini nih kita nih contoh nih. Bilanya datang bailang ka wadah nang tatuan guru, urang alim, nang bagus tu, minta amalan, minta doakan, ya kalo lah. Nah, jangan baadu-adu kasakitan diri, bah, gurunya gin sakit banar, taga manyandang banar ai. Ya Rasulullah, ajarakan pang, lajari ulun ni nah, supaya hati ulun, lidah ulun ni supaya ingat lawan Tuhan. Nah, ini Sayyidina Ali nih. Sayyidina Ali ini ujar sidin nih, kata-kata sidin. Ujar Sayyidina Ali, aku lebih senang, lebih gembira hatiku, lebih baik aku ini mati waktu baumur tuha daripada mati kakanak. Kalau orang mati lagi kakanak, napa balasannya? Surga. Sayyidina Ali kada handak sidin. Lebih baiknya itu, jar sidin, aku ini lebih senang, lebih baiknya mati waktu beumur tuha. Kada handak aku mati lagi kakanak tu, jar sidin. Kenapa? Karena, jar sidin, kalau mati lagi kakanak, kada pinandu lawan Tuhan. Kalau aku mati sudah tuha, ya kan, aku pinandu lawan Tuhan. Nah, ini beda. Berarti napa? Sayyidina Ali ini kada mahandaki surga, tapi mahandaki orang nang maulah surga. Nah, ini pangkatnya, kedudukannya. Amun kita, bah, ada kisah lagi ya. Nyawa mati lagi halus aja gin lah. Nyaman nyawa surga. Oke, ya. Tapi lawan Tuhan kada pinandu. Nah, ini Sayyidina Ali makamnya, kedudukannya. Jadi sidin, aku hakun mati tuha aja gin, tapi aku pinandu lawan Tuhan. Daripada mati lagi kakanak, bujur aja surga, tapi kada pinandu lawan Tuhan. Lalu jar Rasulullah, "Wahai Ali, amunnya ikam handak minta lajari, kulajari supaya ingat lawan Tuhan." Cuma dibaca, jar Rasulullah. Napa? Nah, jar Rasulullah, aku melajari jikir la ilaha illallah. Ghammid ainaika, pejamkan dua matamu. Jadi Rasulullah melajari Sayyidina Ali, "Wahai Ali, liati aku. Nang kaya apa aku membaca la ilaha illallah, liati." Ini langsung nih ijazah, Rasulullah meijazahakan lawan Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Lalu ada ngarannya, apa ngarannya? Ijazah musalsal bitalqin dzikir. Nang langsung sampai kepada siapa? Baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali sampai ke Rasulullah. Jadi Rasulullah mencontohkan, melajari, jadi berzikir Nabi tiga kali dengan memajamakan dua mata, jar Nabi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Imbah tuntung tiga kali, bebuka mata. Ketika membuka mata tuh sambil membaca Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu dilajari Sayyidina Ali tuh berzikir tiga kali. Ya, nang kita baca imbah sembahyang tuh. Nah, diumpati ai. Jangan pina ranai, jangan mikirakan dunia kada betihang. Napa dipikirakan? Umpat jua ya kalo, bakarimut jua lah. Habis napas ulun ja sambung. Inya panjang dah, sepanjang itu jar Nabi, wa maddaha, memanjangkan. La ilanya tuh aja panjang. Ila panjang, ya kok? Allah panjang. Nah, itu. Mudahan kawa maamalakan kita, ya Allah. Nah, dibantu oleh Allah. Jadi jikir ini sampai ke Rasulullah. Dan ini bilanya diamalkan, insya Allah mawarisi husnul khatimah. Mati beiman. Nah, harapan kita apa? Nah, harapan kita kada lain, mudahan ai dapat bantuan syafaat Nabi maamalakan ini nah. Karena Nabi nang maajarakan. Mudahan ai kita sebelum mati, ya kalo hadis Nabi, barang siapa akhir kalamnya la ilaha illallah, dakhalal jannah, masuk surga. Sebelum habis napas, sebelum kita itu meninggal, sampat kita maucap la ilaha illallah. Nah, itu. Dakhalal jannah, masuk surga. Artinya apa? orang nang kawa maucap la ilaha illallah awalnya dan akhirnya la ilaha illallah, walaupun dosa dan maksiatnya itu sebejuta-juta kesalahannya, maksiatnya, itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi jangan digawi pang, ya kalo lah. Kalau ai kena maancang-ancang, aku kena mihna mati la ilaha illallah. Jadi lagi waras nih, kugawi ai dulu dosa maksiat, itu jangan. Kadada sejarahnya itu. Orang nang katuju dosa, orang nang katuju maksiat, itu berat kena lidahnya maucap la ilaha illallah. Kalau hadiahnya itu besar, hadiahnya tuh ganal, ya kah? Bonusnya, hadiahnya tuh ganal, gawiannya tentu itu kada sembarangan orang nang dipilih, nang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jarang kalau kita melihat, mendangar tuh lah, menyaksiakan orang belinya handak meninggal, la ilaha illallah tuh jarang kita. Nang kaya Guru Hadrawi itu nah, almarhum tuh nah. Handak meninggal sidin ya kalo waktu beduduk tuh nah. Kan dibuka YouTube tuh nah. Mukar kuotanya. Nah, dicek itu. Ada tuh Guru Hadrawi itu nah, ketika sidin sakaratil maut tuh dibacaakan dalail, anak buah sidin membacaakan dalail. Sidin bebangun nah, magut gitu. Apa nang diucapakan? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Itu surga sudah. Nah, mudah-mudahan ai kita ya kalo lah. Nah, orang nang dipilih kena oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibantu oleh Rasulullah, kawa maucap itu. Kada di muntung, di hati kah? Ya kalo. Bah, kada gampangan tuh. Bilanya kawa la ilaha illallah, dosa bersih. Masuk surga, kada behisap-hisapan. Kada behisapan ini apa? Malaikat kada manakuni. Kada perlu lagi malaikat tuh manakuni. Di padang mahsyar kada jua. Langsung pang. Pokoknya bilanya hari berbangkit, terbuka mata di surga. Mah, nyaman banar ini. Ya, mudah-mudahan ai. Nang nyata nang mamandir ini pang dulu nah. Mudah-mudahan. Iya, kalau busiah kena pian semasjidan nih nah. Ih, ahli la ilaha illallah barataan. Amin. Ahli la ilaha illallah barataan. Kali masuk ke surga, mana aja nang mengikuti mikrofon ini kadada. Nah, itu, ini ulun bepasan aja pang. Bilanya ulun kadada, carii. Nah, itu aja. Jangan mangetik berokok mangopi serongan. Itu nyaman serongan andika itu. Cari ya, ya kalau Bib lah. Dicari-cari ya. Jangan mangalamun asik serongan. Itu pesan aja itu ya kalau lah. Mbak, kita kan berkumpul di masjid nih. Ya kalau berapa tahun kita di sini kada tahu ya kalau batasnya. Nah, bepatuhan banar kita nih. Kada mungkin pian di surga kena kada mencari. Mun kada mencari, bah, talalu banar pian nih. Tega banar. Arit surang aja situ jar. Tiwas kulalau-kulalau lagi hidup. La ilaha illallah. Mudahan kita selamat ya Allah lah. Nah, kita nih harap ini sebuting aja, mati beriman. Nah, itu aja. Kada banyak-banyak. Ya, langkah-langkahnya banyak pang mati beriman nih ya kalau lah. Nah, di antaranya yaitu tadi berzikir, nah, sembahyang berjamaah, duduk ke majelis ilmu. Ini langkah-langkah jalan aja. Nah, untuk menuju husnul khatimah. Nah, itu nang diamalakan. Ya kalau lah. Nah, jadi la ilaha illallah ini amalan favoritnya Sayyidina Ali. La ilaha illallah. Lalu hadis Nabi apa? Afdalu dzikri la ilaha illallah wa afdalu du'ai alhamdulillah, jar Nabi. Sepaling afdal jikir itu la ilaha illallah. Wa afdalud doa, sepaling afdal doa nang paling bagus kita ucapkan, nang diketujui oleh Allah napa? Yaitu alhamdulillah. Nah, kemudian nang terakhir Allahu Akbar. Allahu Akbar ini adalah amalan favoritnya sahabat Rasulullah, yaitu Sayyidina Umar bin Khattab. Ali sudah pintar ai. Nah, jadi subhanallah itu amalan favoritnya Sayyidina Utsman bin Affan. Alhamdulillah amalan favoritnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. La ilaha illallah Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kemudian Allahu Akbar itu amalannya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an. Nah, lalu kita handak maamalakan, ditambahi ujungnya la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ya Rasulullah, man qala. Ini hadis Nabi nah. Man qala, barang siapa membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim marratan wahidatan, sakali ja. Sakali ja kita membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Sakali membaca jar Nabi, kataballahu lahu mi'ata alfi hasanatin, Allah mencatat baginya 100.000 kebaikan. Bayangkan tuh, mi'ata alfi hasanatin, 100.000 kebaikan. Wa maha anhu mi'ata alfi sayyi'atin. Allah hapus dosanya 100.000 kejahatan. Wa rafa'a lahu mi'ata alfi darajatin. Allah angkat derajatnya 100.000 derajat. Nah, sakali membaca aja kita, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nah, ini nang dibaca almarhum Abah Guru Bakri, bilanya batahlil, bagus dibaca itu. Batahlil mahdiah itu nah. Kenapa? Lumayan hadiahakan gasan almarhum, almarhumah. Nah, lumayan ya kalo 100.000 kebaikan, 100.000 dosa kesalahan dihapus oleh Allah, 100.000 derajat diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu amalannya betasbih. Nah, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini nang bisa kita baca dulu, insyaallah kena kita sambung masalah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi orang nang sempurna bersyukur itu hatinya memandang ini adalah nikmat Allah, baalhamdulillah badahulu, imbah itu muntungnya alhamdulillah. Nah, mudah-mudahan Allah barakah kita bamajlis bakumpul ini, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, dosa mama abah kita, guru-guru kita, muslimin muslimat berataan. Mudahan kita selamat dunia akhirat, baberkat dunia akhirat. Mudahan kita kabul hajat dunia akhirat. Mudahan kita barataan hidup baiman, mati baiman, bertakwa kepada Allah, mati husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin shalihah. Wa ila hadratin nabi wa ali nabi. Al-Fatihah. Amin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdarihil azim. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والتوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بخاتم السعادة واجعلنا من الذين لهم الحسنى وزيادة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ذي الشفاعة وعلى آله ذوي السيادة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.